Mainta di orashon i meditashon. Pone Dios na promé lugá huntu ku Sharmalyn Martina. Martina. E teksto di meditashon pa awe meinta ta wòrdu hañá den e buki di Deuteronomionan kapítulo shete, vèrsikulo seis, i e ta bisa, Pasobra bo ta un pueblo santu pa señor bo Dios. Señor bo Dios a skohe bo for di tur e pueblonan ku tin riba superfisie di e tera, pa bo ta un pueblo spesial pa su mes. Bo a komprondé loke bo a kaba di lesa? Bo ta un pueblo spesial pa Dios. Bo ta un tesoro hopi spesial riba tur otro pueblo riba kara di e tera aki. Abo ta spesial. Ta p'esei, pakiko wòri kiko otronan ta pensa di bo? Pakiko preokupá Si mundu kambia bo nòmber i insultá bo, Dios ta bisa bo awe ku bo ta santu pa Señor bo Dios. Dios a skohe bo i bo ta un tesoro spesial. Bunita, no? Laga nos resa. Señor Dios, mi ta yama bo masha masha danki ku apesar di tur kos mi ta spesial pa bo den bo bista. Señor, yuda mi pa mi por biba kontentu i konfiando ku pa bo mi ta un ser spesial. Den e nòmber di Hesus. Amen.